Changma artist jidukko ago, Changma handugi jikko ago, Changma lega sigibar goroj age. Changma lega amar siga oi puribo. Album unot nang udo puribo Changma lega di amar. Film unot nang udo puribo Changma lega di. Te tumi jodi no jano, se haman do ar bare bare Kolpo Ranjone guri di no paribo. Kolpo Ranjone do ecche dole Kolpo hudu gelo. Dekkong do ecche. Kolpo te ekko ado sabor magi dim mui ekkena. Hitte ecche sam jidukko album oyon, jidukko mane video album oyon amar Changma gunor, bek Changma lega ani te ligi dedi. Te bana Kolpo ole do no obo. Te se ijebe sale Kolpo judi Tripurat no thai oi, judi by chance judi ami Canada judi jai di oi, sidu judi establish oi di oi, ami sale Changma lega ligiye no pebong ar sekkene. Te hi gora puribo? Changma lega siga puribo. Ejette bojor Chakma Script and Language Day palebong ami 7 tarik August major. Planning agede olode biret ekkan rally guribong. Mane Agartala manuchunore degebonge ama Chakma Script and Chakma Language Day ami jakjomok gurinei, mane dol gurinei, rong songi gurinei ami paler. Sei jinissan degebong. Te se ejette bojoror, mane ei bojor ai already sommi 2026. 2026 do sommi thangocche. Ei 2026-or August major 7 tarigot ami Agartalat ekkan rally guribong, Changma Script and Language Day, mane Changma baj aro orok din ijebe ami palebong, Agartalat rally obo. Se age mui hojoli gurim ecche jigun jigun eccho Changma orokkun sigi sugai siyot thube dagoi. Jiddur paro ai. Te mui do tomare force guri no parim, bole bole siga baje di no parim. Changma jat, Changma jador sin majara jodi baje ragebar sei, ami gai gai sigibong. Succhenge guchenge hagun, igun amar sigibar goroj age. Te ejette August majo age ami sigi sugai, jate Changma dinno ami dole pari pari para.